Cha chia kơ cho rơbai bơm, cho muang bơm. Bơ̆n cha chia miêu. Mơnam ba lăm kơ pun cheo pia khŏp khua cha. Kon chao cha. Tô ni mơ̆ lă nè, mơ̆ nhà wao thưk đei miêu. Krăk đei nhà wao nè. Hãy tưn tô ni miêu. Khŏ song chơ nô. Khŏ sam ba ni, ka mê. Ka mê su miccha chara. Ka mê ni, sưng pe khôm ru wa. Ka mê khăm Bali, sưng pe khôm ru wa. Lă wang phua kơ mia nă. A chu ka ya ni. Kơ wao pen ren kơ bo hãy nŏk chai kăn miêu. Ăn ni. Nè. Kơ wao pe tham ru kơ tôn plơi. Tôn plơi, chu tôn plơi ya. Mă thêt tô ni lĕ. Kơ miêu ăn tô ôn sin ha. Khăn lă tô ni đei lă, ô, chơlơn miêu. Hãy sư sat lă wang phua kơ mia. Phua kăp mia sư sat luk lan hao. Sư sat. Bo hãy nŏk chai kăn. Ni. Khơi mi bo? Mi yo bo? Bĕ wa, a chu hãy plơi ya, khơi mi yo bo ban hao? Kăn mi kơ piên nè miêu. Miêu khơi kăn khơi mi yo bo? Tui bĕ nâng pho bao noi hăn. Ni. Piên đơ miêu đơ, pho đơ, piên tô ni đơ. Khŏ si ba ni, khŏ si ni, musa vatha. Musa vatha ni, sưng